Nyob zoo, ntawm no kuv rov qab hais ib qho video clips me ais no los kuv twb yuav hais los lawm ntev tab sis uas kuv tsis tau muaj sij hawm los hais thiab ua no. Ces hnub no kuv muab hais ib qho video clips me ais no tso rau hauv Facebook no rau ntawd kuv yuav teb txog Peter Phiab koj qhov hais tias yog ua cas Hmoob Nplog uas pawg dag dag cov Hmoob Amelikas nyiaj thiab ua no yuav tus twg yuav los mus teb chaws Nplog no ces los kiag tid mam tham, mam xa nyiaj thiaj li. Cov Hmoob Amelikas cov coob leej ntau tus yeej tau cem Hmoob Nplog hais tias Hmoob Nplog uas no phem, Hmoob Nplog dag. Tab sis uas peb cov Hmoob Amelikas los kuv yeej tsis qhuas kiag thiab, kuv ib tug yog ntawm cov uas ntawd thiab, kuv yeej tsis qhuas kuv tus kheej thiab. Yog peb tias peb zoo ces peb twb tsis uas xa nyiaj los mus tham cov hluas nkauj nyob hauv toj siab los yog hauv Facebook na. Xws li nej twb pom tias uas xis no cov duab lawv muab tso rau hauv Facebook ntau tus, Dej Ntxhee Lis thiab dab tsi Ham no, ntawd twb yog tib co nyiag hauv Facebook los tham xwb. Mas ua hais rau peb cov kwv tij Hmoob Amelikas tias yog koj ua luam ntshai poob peev ces txhob nqis peev rau sab Los Tsuas teb. Vim tias sab Los Tsuas teb yeej paub zoo tias thaum ub Zab dag tuag nyob rau teb chaws Thaib, ces tig lub qhov quav rau Nplog teb, ces Zab lub qhov ncauj tsum ntxias rau sab hnub poob no mus rau es tso quav kom tshwm Nyab Laj teb. Cov ntxhais cov Hmoob Nplog, cov pog laus Hmoob Nplog, tsis yog cov ntxhais na, cov pog laus Hmoob Nplog thiab uas cov poj niam Hmoob Nplog ntawd, nws kuj tau tso duab dag cov Hmoob Amelikas cia li nyiaj coj mus rau lawv siv. Qhov ntawd los nej lawv twb tsis tau muab riam muab phom twb nej taub hau na, nej txaus siab xa nej rau tid xwb. Xws li ib tug thob laus es nws uas muab tus hluas nkauj cov duab hlawv hlawv, kuv hais tias koj ua los yeej yog, koj ua los yeej yog, koj tsis ua los yeej yog. Qhov ntawd ua ntej tshaj plaws yuav tsum saib iav saib yus tus puas sib phim tus hluas nkauj ntawd. Koj thiab kuv yeej paub tias tus hluas nkauj lam dag koj nyiaj siv xwb na. Ib yam li kuv tus kheej no kiag xwb, kuv twb ntseeg tau tias cov hluas nkauj zoo nkauj ntawd kuv twb tsis tau luag tham na. Ho cov muab thob laus ib yam li uas ib tug kwv tij uas Hmoob Thoj no nws hais tias tus hluas nkauj mas nws yog tus hluas nkauj ntsuab, xeem hluas nkauj ntsuab tau nyob Nyab Laj teb, tau thib ib nyob Nyab Laj teb, xa muab cov duab kuv saib thiab. Thiab tus hluas nkauj, ho peb ib tug kwv tij Hmoob Vaj tias nws tham tus hluas nkauj ntsuab es xeem hluas nkauj tau, hluas nkauj xyoo 2017 nyob rau Nplog teb, kuv tias nyob lub zos twg na. Hluas nkauj ntsuab nyob Av Liab tsis tau muaj tab sis nyob rau hauv Vias Cas muaj, nyob rau Luam Phab Npas muaj, nyob rau tias ua Nyob Nplis muaj na, es saib koj tham tus twg xwb. Kuv tias hais li ntawd. Yog li no koj hais Peter Phiab koj hais cov lus no yeej yog kawg li lawm, kom los mus tid qhov ntawd qhov nej no, tab sis kuv yeej hais rau nej tias kuv twb los Nplog teb kiag. Cov ntxhais zoo nkauj ces yeej muaj ib tug hluas nraug tuav rawv tes lawm xwb. Twb tsis hais cov zoo nkauj na, cov uas zoo ua nyab xwb lawv muab lawv hluas nraug tag lawm na. Ho cov mus npab npab noj puag pem toj siab pom yus nyob hauv tsev cev taub hau tuaj xauj cov ntawd xwb, koj mus yeej tham tsis tau yooj yim thiab lawv yeej tsis ntseeg koj siab na. Piv txwv li cov Hmoob uas nyob rau uas sab Xias Khuam mus rau 52 rau sab Vias Cas no thiaj kam tham Hmoob Amelikas yuav nyiaj xwb na. Ho yog cov mus nyob rau uas sab uas Xeev Nyab Nplis mus rau uas Luam Phab Npas mus rau pem xeev Luam Nab Thas sab pem ces koj mus yuav cov ntxhais mas lawv yeej tsis kam rau yus yuav yooj yim, lawv xub cia mus yuav Suav ub no ntawd xwb, lawv tsis kam yuav Hmoob Amelikas. Kawg kuv mus txog rau Luam Phab Npas kuv mus dhau peb lub lab thiaj mus pov lab nyiaj dollar coj los siv, pauv tau nyiaj kib coj los siv xwb na, yeej tsis kam pauv na. Yog koj mus pauv thab nab qhas ces lawv muab nyiaj tsawg tsawg xwb, koj mus pauv tom cov tswv kom lawv muab nyiaj ntau rau koj ces lawv twb tsis paub tias nyiaj Amelikas zoo cas thiab. Mas tsis yog teb chaws Nplog txhua txhua tus dag, yeej dag thiab no mas, yeej yog dag 70%. Tab sis cov ntawd mas twb tsis yog dag lawv xwb ne, lawv dag lawv neej lawv tsav, lawv dag lawv niam lawv txiv ne. Vim tias lawv yuav tau tus txiv, tus txiv twb khwv tsis tau rau lawv noj ne, lawv thiaj muab lawv lub paum thiab qhov quav thiaj mus dag Hmoob Amelikas, tso rau Hmoob Amelikas saib xa nyiaj no ne. Kuv yeej pab tu siab kawg rau cov poj niam uas dag ntawd ho. Mas kuv hais no rau uas nej cov poj niam Hmoob Nplog tias ko yeej tsis yog txhua txhua tus na, tab sis yeej 70% cov neeg dag tiag tiag li os. Tab sis li cas los xij peem, nej dag ko los muaj ib hnub twg nej cov ntxhais yuav tsuj tus neev taw ces yuav mus tau yus tus txiv txawm txawm yuav dag ntawd, tias nplooj nyuag kav hnub nyoog tsav ces ntawd. Thiab yeej pab tu siab tias yog nej yuav tau cov txiv uas no Hmoob Nplog es hlub tsis tau nej na, ces nej tsis mus yuav Suav lawm es kom Suav coj nej mus tua muag tsib lawm, zoo zog lawm. Ho cov niam tais yawm txiv muab cov txiv cov ntxhais mus muag rau Hmoob Suav mas cov ntawd yog hlub Hmoob hlub Hmoob os. Vim tias nws cia yuav Hmoob Nplog ces Hmoob Nplog yuav cia Hmoob Nplog cov poj niam tuaj dag uas Hmoob Amelikas nyiaj siv ces yuav poob ntsej poob muag ne, ces nws thiaj cia mus yuav mab yuav Suav es tuag los kav liam tsuas lawv tau nyiaj qhov ntawd nyiaj siv xwb ne. Ces qhov no yog qhov kuv hais teb Peter koj cov lus na, rau cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog tid, cov ntxhais mas tsis ua tab sis cov poj niam es laus es muaj txiv es muab cov ntxhais duab los nyiag ua na. Qhov no hais rau nej tias yog nej tus txiv uas no khwv tsis tau nej noj ces muab ua poj nrauj xav, muab poj nrauj peb cov yawg nrauj li peb cov no mas los yuav nej tos nej tuaj teb chaws no, kuj kheev dua qhov nej dag nej ntawm khuv xim nej tus txiv thiab na. Peb los peb yeej txawj txawj ua deev nej ib yam li nej tus txiv thiab os, tab sis peb txawm txawj dua thiab hos. Mas kuv xav kom nej ua cov poj niam puab tso duab dag na, yog nej tus txiv khwv tsis tau nej noj nej mus nyiag cov ntxhais cov duab tuaj tso rau hauv na, lawv muaj neeg muaj tsa muaj niam muaj txiv thiab os, thaum lawv ntes tau ces thaum ntawd nej haj yam poob ntsej muag. Mas kuv xav kom nej tseg txoj kev no thiab, tseg txoj kev no thiab es ua tsis los yuav tsum rau saib yus neej yus tsa thiab ua no. Yog koj noj tag koj tsis nplua nuj ho peb muab xa nyiaj rau koj siv tag peb tsis pluag na. Tab sis yog nej tau lub koob tias cov Hmoob Nplog dag no ces tag nrho cov Hmoob Nplog dag no na ces qhov ntawd yog koj ib tug dag xwb na, lub puas koob tag nrho rau lub teb chaws Nplog na, lub teb chaws Nplog cov neeg tsis xuab npaum li koj tus ntawm koj ko thiab na. Es nyob li tus uas pheej muab uas xis cov duab tso hauv Facebook thiab tso toj siab ntawd na, kuv hais cob coos rau koj, koj pom qhov no koj tsis txaus siab hu tuaj nrog kuv tham tau na. Kuv twb hu nrog koj tham, xis wb hu nrog koj tham lawm koj yog, tab sis koj yeej tuaj yeem qhia tsis tau tias koj lub uas kawm ntawv lub hoo hias twg, kawm kiag hauv Vias Cas lub hoo hias twg koj qhia tsis tau na. Li ntawd mas kuv hais rau koj tias thov kom koj pom koj tus kheej, yog koj tus txiv no khwv tsis tau rau koj noj ces muab koj tus txiv nrauj xav, es mus yuav Suav xav, mus yuav Suav, Suav khwv rau peb, peb hnub tag ces Suav muab koj phais tsib ces koj mus muag toj mus los kuj tau ib yam thiab na. Es qhov no kuv hais rau cob coos rau cov poj niam Hmoob Nplog thiab pij lawm thiab na, hais tias leej twg tsis txaus siab ho hais tuaj teb rau kuv no tau thiab. Vim tias tej nyiaj txiag khwv los na xa rau nej, lawv Hmoob Nplog tsis tau muab riam muab phom twb nej pob ntseg kom nej xa, nej txawm nej txaus siab xa. Ua ntej nej yuav xa rau ib tug neeg nej puas saib iav tias nej puas phim tus hluas nkauj ntawd thiab nej mam xa thiab. Ho yog nej xav tias Hmoob hlub Hmoob xwb, Hmoob hlub Hmoob li kuv no xav, xav yam kuv, kuv tias Hmoob hlub Hmoob xwb no ces xa mus lawm noj tas tsis ua cas. Qhov ntawd tsis txhob complain los yog txhob hais txog na, txhob lus txog na, yus txaus yus siab lawm. Li ntawd xwb es kuv hais no rau ntawd. Nyob zoo nej tsoom phooj ywg twg txaus siab los hu tso ua video clip tuaj rau hauv kuv Facebook no, kuv zoo siab tos txais txhua lub sij hawm qhov no. Thiab tsis tas li ntawd los hais ib qho ntxiv lawv tias cov Hmoob Nplog dag no, kuv tias Hmoob Nplog tsis dag na, Hmoob Nyab Laj yog dag, cov ntxhais Hmoob Nyab Laj, cov poj niam Hmoob Nyab Laj yog dag 80 percent, Hmoob Nplog dag 70 percent, Hmoob Nyab Laj txawm dag tshaj Hmoob Nplog lawm 10 percent thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li uas tau hais no, nej yuav vim cas kuv hais ntawd. Kuv yeej paub ib tug ntxhais nws muab daim duab tso dag kuv xam maj ntxias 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 nws, kuv taug kev mus hais rau nws tias koj twb tsis no no, kuv yeej paub zoo tias nws hais tias ua cas koj paub kuv, koj tham kuv tas no, kuv tias kuv xav paub thiab koj tham koj dag kuv npaum ntev ua cas xwb na. Thaum kawg nws tias thov txim thiab na, kuv tau dag koj tiag tiag li. Thov koj zam txim rau kuv thiab, kuv zam txim txhua zaus tab sis xav koj txhob dag ntxiv lawm, tias kuv yeej paub tias koj leej twg. Yog kuv rov qab los txog los tim thaum kuv rov Nplog teb kuv tias kuv hnub no kuv los khob koj qhov rooj laib na. Tab sis kuv xav los no ces koj yuav ua teb ua chaw ua rau sawv daws pom koob pom npe, kuv xav tias kom koj tsum no tias ua ntawd nws mam tsum, nws tsis dag lawm. Tus no yog cov uas kuv hais meej meej li ntawd. Kuv twb thaum kuv los txog kuv twb muab cov duab tso rau hauv qhov video clip ntawm ib tug Facebook tab sis lawv muab pauv lawm, kuv nkag tsis tau hauv lawm xwb. Yog nej tus no xav pom xav paub kuj mus nrhiav tau ib tug tias Nraug Siab Dawb no ntawd, ces kuj muaj nyob rau tod thiab. Ib qhov video clip tod tab sis tus tod kuv nkag tsis tau, kuv thiaj li los taab tus no thiab ntawd. Ntawd tsis tas ntawd los ib tug ntxhais uas hluas nkauj muaj lub npe hu tias Tshav Ntuj Tim Ub dag ib tug kwv tij Hmoob Lis nyob rau Saint Paul, nyiaj los siv los ntau heev. Thiab ntawd ces nws kuj tuaj hais tias nws dag kuv thiab kom kuv xa nyiaj rau nws, kuv tias tsis tau, kom nws muab nws cov npav pab cam tua npav xav muab nws qhuas thiab ub no xa tuaj kom tag. Thiab ntawd kuv tso kuv cov kwv tij mus saib nws, nws tsis kam, nws tias nws tsis tau xav tuag, kuv tias tsis tau xav tuag ces tsum xwb. Ho ib tug Huab Thoj no los kuj hais tias ntawd thiab, kuv kom nws xa nws cov npav pab cam tua thiab npav xav muab nws qhuas tuaj, kuv nws xa tsis tau li thiab. Ces kuv tias kom nws xa tuaj nws tias tsis kam, kuv tias kom tuaj tham pom ntsej muag nws kuj tsis kam thiab. Ces li hais rau ib tsoom phooj ywg tias yog nej yuav tham hluas nkauj Hmoob Nplog, ib, kom xa lawv tuaj npav pab cam tua rau nej na, ob, npav xav muab nws qhuas rau nej na, peb, yuav tsum tham kom pom ntsej muag na, seb nyob qhov twg. Thaum koj tau cov no meej meej rau lub zos twg qhov twg lawm koj tso koj cov kwv tij mus xyuas tus ntawd yog ib tug ntxhais tiag tiag nej mam tham na, yog tsis tau muaj li ntawd ces txhob tham, qhov ntawd xiam nej lub sij hawm xiam lub caij lub nyoog xwb. Li ntawd tej mam nej tham tau lawv cov poj niam xwb, txog ntawd lawv xuas phom rau nej, nej plab tawg kuj kav liam nej thiab no. Mas ua ntej tshaj plaws tias ib tug tu noob tshuav ib tug nyob qab roob, tus tsav tus nyob qab hav, ib xeem muaj ib tug kwv tij nyob hauv lub zos twg. Yog li thaum nej paub qhov no lawm, nej mam li mus ntiav, mej ntiav cov neeg pais noog seb tus ntawd nyob qhov twg xwb tiag tiag xwb nej mam tham. Li ntawd mas thiaj tsis xiam nej lub sij hawm. Txawm tias nej tsis mus tid los nej muab 100 mus ntiav nej tug kwv tij na kom nws xiam xab lab ib hnub no pais ua saib tus ntxhais no puas muaj tseeb nyob lub zos ntawd thiab tuaj kawm ntawv qhov twg thiab nws daim npav pab cam tua ne, xa muab nws qhuas ne, yeej paub tias qhov ntawd yog qhov muaj tseeb lawm. Yog mus nrhiav ntawd tsis tau qhov ntawd ces nej tsis tham tham los tau, kuv hais no nej tsoom phooj ywg na.